Ngokwenza lokho usuke ulondoloza kuphila kwakho. Into lemqoka bazalwane ngulokuphila kwakho. Kulethwa kuqaphela. Ngithi ke mina lamhla kule mini bazalwane. Uma sivumelana ukuthi kukhona into lemqoka kuphila kwakho. Ngithi ke mina lokuphila kwakho kuze ube nabo emalanga ngemalanga ngemalanga lokuphila kwakho kubalekise Endleleni lapha uma kufika umuntu lona thethwana adakwethwana eh la endleleni kunembongolo uyigabuka sase sakule mbongolo yini na ngobe kunalomphazamisi lokhona empilweni yakho ligama lalomphazamisi tshwala Akahambi ngokuqaphela lo muntu la endleleni. Bazalwane, sifanele ekuhambeni kwethu siqaphele, qaphela. Ngoba ikhona into lemqoka, into lemqoka impilo yakho. Impilo yakho uxhumana nayo naNkulunkulu. Kuze uxhumane naNkulunkulu uxhumana ngale mpilo uma le mpilo isaphila. Lalelani bazalwane. Impilo one iyakhwala uma ungaqapheli. Kwesibili impilo iyafa uma ungaqapheli. Phila uhamba endleleni uqaphela. Sengishilo kubaba ehleko ukuthi le sign leli ngithuka isho uthi lithi qaphela kuthi kungavele kungahle kuvele red unofuqile wena qaphela kungahle kuvele green uyakukhulula ke green kodwa cha leli sign elibovu lisho ukuthi mani ungahle wenze isibondane kule ndawo uqede abantu Ekuphileni bazalwane. Balekisa impilo yakho. Uthi ungaqaphela uma ubona ukuthi udinga ngibaleke la, baleka, balekisa impilo yakho. Uyawuhlala uphila le mpilo lolo oyiphilayo. Yini na baleka. Akhona emazwi lamqoka abazalwane, akhona emazwi bengiwathandayo. Lamazwi athi kukhuluma uNkulunkulu. Uthi Josefa vuka uthabathe umntwana umthabathe nenina wakhe ubalekele eGibhithe ngoba eFaro ufuna kubulala lo mntwana ngoba ukuphila kubalulekile bazalwane Bahlala baphephile laba balekayo. Bahlala bavikelekile laba balekayo. Yini na bayaqaphela ekuphileni kwabo. Isengigijime kakhulu. Kanti bengifuna ukukhuluma ngobugcowa bemendo walabangcwele. Uma sikhuluma ngemendo bazalwane kumuntu wesifazane uyaya uphume ebuntombini eh angene ebudaleni. Akasuki nezinto izinto zasebuntombini uma aya emendweni. Umendo wami uyahlonishwa. Niyezwa bazalwane. Uyahlonishwa umendo. Hloniphe nelikhaya lebala uma ungena la ekhaya. Uyaliwa uma usuka kena. Ngoba sewuyakuphi na uye emendweni. Uma ufika emendweni, emendweni kuyahlonishwa bazalwane. Uphile impilo yokuhlonipha. Laba lababili abamelani ngoba bashadile nobe batekene. Sizathu na yini na? Ngobe nalona sowuphumile ebufaneni ungena e, e, ekutheni seyindoda. Lo wesifazane uphumile ebuntombini Wangena e, ekutheni abe umama. Ungena lapha, ungena uyahlonipha. Uhlonipha ini na? Uhlonipha umendo wakhe. Uyahlonishwa umendo bazalwane. Uhloniphe umendo wakhe. LiBhayibheli ke lithi la lafunde khona eh, eh umendo umendo walabaqotho umendo walabangcwele lithi kungukubaleka ebubini ubaleke ubaleke njengabani ubaleka njengaJobe lelithi iBhayibheli Jobe bethi akubona lokubi abaleke yini Jobe ubalekelani na ngibalekisa impilo yami ngifuna impilo yami uNkulunkulu ahlale kule mpilo Neso bazalwane. Uma sithatha lempilo siyifaka nobephi uNkulunkulu lona lesikholwa nguye bazalwane. Uyathutha. Uyathutha kanti. Nisho njalo niyavuma nani bazalwane. Uma lempilo siyifaka nobephi nobe kukuphi uNkulunkulu wasezulwini ubese uyathutha. Wathutha nakuSamsoni. Samsoni kwakuyindoda lenemandla. Samsoni kwakungekho into lema phambi kwakhe. Wake waqeda emaFilisti ngemhlathi wengulube, umhlathi wembongolo. Into lemfishane kangaka. Yini na? Yimpilo yaqala. Kodwa wanela kushintsha impilo yakhe. Wathutha uNkulunkulu kule mpilo. Ngobe akazange ayibalekise impilo yakhe. Uyazi ukuthi usathuthile uNkulunkulu wathi wathi Samson sengiyawuvuka njengayisolo kwangavukeka. Sengiyawukulwa izimpi njengayisolo kwangalweka. Yini na Samson wehlule kubalekisa impilo yakhe. Balekisa impilo yakho. Josefa vuka. Thabathe umntwana. Thabathe unina. Ubagibelise esilwaneni. Ubaleke uyeGibhithe. Uhlale khona. Ngize ngikutshele. Ngoba silalela uNkulunkulu bazalwane. Hayi ukuthi ngoba kwathiwa baleka kuthi soza usuka uthi hey bengihlala le sobuye cha hlala uhlalele uNkulunkulu. Hlala uhlalele uNkulunkulu. Aze aphinde akhulume uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyakhuluma. Qaphela ekuphileni kwakhe. Uzophumelela. Uma uqaphela, uqaphela kuletha kuphumelela. Uma uqaphela, uqaphela kukwenza uhlale unalempilo yobungcwele uma unayo. Kuqaphela la sifunde khona lithi uma uqaphela usuke usuke ulondoloza ulondoloza umphefumulo wakho. Naku lokunye bazalwane ubokubuke umuntu longalondolozi impilo yakhe ayifane nobe nomunye umkhanda sakho lesidala likheshana nesalukazi esidala yini na le mpilo yakhe ngoba impilo iyanakekelwa bazalwane impilo nje impilo yala emhlabeni iyanakekelwa bazalwane uyinakekele impilo yakho ungahambi uyifaka nobephi impilo yakho balekisa impilo yakho Josefa eGibhithe wabalekisa impilo yakhe Niyesho bazalwane. Mm. Lalelani ke kokugcina sengiyagcina manje. Si si sibalekiselani impilo yethu na? Lo mzimba ngisoze ngawona lithini iBhayibheli? Lithi alisesibo abenu. Lokusho ukuthi lo mzimba kusesiwo wakho. Angisenzi noma yini ngawo. Ngihlonipha ukuthi uNkulunkulu uhleli kule thempeli. Kungako ngibaleka ngibalekisa. Kukhona amagama lathi kubantu labasha eh baleka ubalekele iy'nkanuko zibusha babo. Impumelelo ilapho nje bazalwane. Kubaleka ngobe la magama mabili eh kwala nekuvuma kwala nekuvuma uma kuthiwa ke balekisa walile uma ungakabalekisi eh kusho ukuthi sovumile sowakhe isivumelwano naloku lokuhlaselayo amen amen ake ngibuze nangibuze kuze ngihlale ngingcwele kufanele ngenze njani Fanele ngihlale nginikile inhloko hle. Baleka. Balekele lokho. Kuze ngihlale bazalwane ngingcwele ekuphileni kwami konke. Kodwa kuyawusebenza ini na? Balekela lokho. Sabe sekuyawusebenza kubaleka. Eh ngike ngahlala eThabankulu ngicabanga ukuthi ngifike khona 1974, 75, 76, 77 ngase ngihamba ne-South Africa ngomsebenzi. Eh lona lengihlala naye intombi yakhe iyangiphathela nami. Kanti sengiqalile uNkulunkulu uyezwakala kimi ngoba kimi uqale ngase-75 uzwakala ukuthi ezwakala ukuthi vele uyangifuna lona kuyangiphathela ungiphathela lo wesifazane cha ngizange ngimhluphe ngavele nje ngabuthi imashidi yami ngaphuma ngayofuna indlu yokulala la kufanele ngilale khona yini ngidinwa yini na lona lengihlala naye ebejovisa onke emalanga akagqe ijovo nasi ifo lokuthiwa ijovo bathi ke lamanesi uma bafika lena bathi hawu wena siyakwelapha sikwelaphe usinze ubuyele nesitibeni sakho ngangingafuni-ke kona lokho-ke mina lokhu ngizagcina senginesitiba sa um balekisa kuphila kwakho lalelani-ke bazalwane lelo langa lonke kwasentshezwa ngami emsebenzini kwathiwa ngibalekele intombi lelo langa lo mzimba nkulunkulu libhayibheli lithi uhlala kuwo ngamoya wakhe mm. Likhaya likhaya laNkulunkulu lo mzimba wethu. uNkulunkulu ukhuluma kulo mzimba. uNkulunkulu eze konke kulo mzimba. Sengiyagcina ngigcina nganamagama lathi uma impilo seyilimele kulukhuni phinde futhi yakhiwe kabusha masinyane. Eh impilo uma seyilimele futhi iyafa impilo. Sazawuhlangana njani naNkulunkulu ngoba le mpilo seyifile. Sitha Sathane Bhayibheli lithi uze uzokweba nekubulala nekubhubhisa. Asimqapheleni bazalwane, ngesikhuluma ngokuqaphela. Mqapheleni, asimqaphele. Ngobe leli gama lethi kubhubhisa niyabona lisho kwehlukana naNkulunkulu phakade. Kokuqala sitha sifike sebe lezinto lesidinga ngazo lofakaza ngazo sikuzwe kangcono. Fike sitha sizele. Ashiye la kushiyayo. Nimzwe makhehlane ngiloku afakaza. Hawu usafakaza nenyanga. Kodwa ayikhona. Nizwe ukuthi ayikhona. Lo muntu lona uyafakaza uyafakaza kodwa so sengingamabhadlela. Ibhadlela leli esesifuna. Ngoba uNkulunkulu ubeka izinto lezi fresh onke amalanga kithi. Yini na ngoba useduze ekhaya lakhe na? Balekisa lempilo. Bazalwane, balekisa.